Bon tardi, bon tardi, awe tardi un bia mas. Bon bini na e gran estudio tan importante di e capítulo 11 di Daniel. Caminda ta un capítulo tan importante cu nos ta continua na segundo parti di dje awe tardi. Na e momento aki nos ta baha nos cabes pa asina nos tin palabra di oracion. Nos Tata cu ta biba den alturanan di cielo, santifica y glorifica ta bo santo nomber, awor y pa tur eternidad. Tata, na prome lugar mi ta yama bo danki pa bida duna na nos y danki pa ainda den pleno libertad nos por studia y haña claridad y comprendimento di bo palabra. Laga bo Spiritu Santo ta esun cu ta habri bo palabranan cu ta siña nos, Señor. Sigui guia nos den bo palabranan, habri bo palabranan, Señor, na nos y duna nos claridad y comprendimento di esakinan. Y segun cu e mensahenan aki, Señor, ta wordo graba, pa caminda nan yega, Señor, abo Spiritu por habri mente di esnan cu ta scucha, pa nan por comprende y pa nan por tuma un decision di bini na bo prome cu tempo cera pa eternidad. Mi ta roga bo awe tardi, mi ta yama bo danki, bendiciona nos den nomber di Jesus. Amen. Un bon tardi un bia mas, bon bini na e gran estudio di e Palabra di Dios. Caminda nos ta bay continua awe tardi studiando e tema di gran importancia di e rey di nort y e rey di zuid. E rey di nort, e lucha entre e reynan, cu ta e reynan di nort y e rey di zuid. Kico Dios ke bisa nos cu esaki? Den e prome tema nos a haci un, un, un amplio claridad nos a duna rondó di esaki y nos ta continua awe cu e segundo parti cu ta e binimento di e y e caida di e rey di zuid. Nos ta continua riba dje awe tardi. E rei di nort, manera nos a papia bia pasá, e rei di nort ta debe su poder den gran manera na Oksidente, na west, e awa, Laman Mediterano. Kiko esei ke men? Ora nos ban analisá esaki, nos ta ban mira bíblikamente kiko ta representá e awanan. Segun Revelacion diesshete diesinku, e ta bisa nos, Laga nos pone atencion na loke cu e Palabra di Dios ta declara como e awanan segun profecia. Laga nos lesa numa. I el a bisa mi, E awanan ku bo a mira kaminda e prostituta ta sintá, ta pueblonan i multitutnan i nashonnan i lenganan. Ke men di e awanan ta representá? Ya, kaminda e prostituta ta sinta, ta pueblonan i multitutnan i nashonnan i lenganan. Ke men di awa den bíblika, den profesia, ta representá pueblo, multitut, nashonnan i lenganan. Ya, anto e rei di nòrt, ku e mesun rei di nòrt, segun Daniel ta e nòmber a kambia, E rei di nort te mes ta e gran prostituta, te mes t'e yu di perdicion, segun Tesalocensenan dos Tesalocensenan dos kuater, ya, i te mes segun Daniel shete bintisinku te mes ta e kachu chikitu. Ke men di ta e nomber ta kambia, pero ta e mesun poder Dios ta hasi énfasis riba dje aki. Ke men di e rei di nort debe, ya, e awanan Di e Laman Mediterano, awa ta representá pueblo, multitut, nashon i lenganan. E awa ta e apoyo di e reino di e antikristu, kual Dios lo kastigá pronto. Ya, kiko ta e palabra antikristu? Antikristu ke men di kontra di Kristu. Ke men di ta un reinado, un poder Ku ta kontra di Hesus. Kon e ta kontra di Kristu? Dios su Palabra ta papia, mustra bo e kos kon e mester ta, pero e poder ku ta e antikristu ta bisa bo nèt kontrali di e Palabra di Dios. I ora nos ta sigui analisá, e ta bisa nos akinanan ku ta un gran importansia segun Revelashon diesshete unu, ta bon ku nos les'el. Revelashon diesshete unu, laga nos les'el. I un di e shete angelnan ku tabatin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba hopi awanan. Ok. Ke men di, kiko Dios ta mustra nos aki? No iglesia ta bis'é, sino Dios su Palabra ta bis'é. Ke men di, den otro palabra, ta Dios ku ta bisa e asuntu. E angel, un di e shete angelnan. Kual ta e angelnan aki? E angelnan aki ta un di e shete angelnan ku ta bai pronto e mundu aki lo bai konosé e último shete plaganan ku ta bai kai riba e mundu aki. Anto un di e angelnan ei a bini den serka Juan, anto el a bisa Juan, Bin aki. Ya, un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, Juan ta bisa, bisando, Bin akinan, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sinta riba hopi awanan. Ke men di e reinado aki, e poder aki, su forsa, su reinado ta e awanan ku ta multitut di pueblo, nashon i lenganan ku ta bayendo, ku ta bai su tras. Ken ta bisa esaki? Dios. Ke men di e awanan ta e apoyo di e reino di e antikristu kual Dios lo kastigá pronto. Dikon Dios lo kastig'é pronto? Pasobra e angel a bisa, Bini aki pa mi mustra bo e huisio, e sentensia di e gran prostituta. Ke men di e gran prostituta aki te mes ta e rei di nort, ya, te mes ta e kachu chikitu, te mes ta e yu di perdicion, segun Tesalocensenan dos, Tesalocensenan dos. I ora nos sigui analisá e sistema òf e reino aki ta dominá riba tera, ya, e ta mustra nos, segun e Palabra di Dios, den Revelacion diestres, shete i ocho nos ta les'é, pa nos tende kiko Dios ta bisa tokante di e poder aki. Revelacion diestres. I el a wòrdu pèrmití pa hasi guera ku e santunan i pa vense nan, i outoridat riba tur tribu i pueblo i lenga i nashon a wòrdu duná na dje. Tur ku ta biba riba tera lo ador'é, tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu skirbí desde e fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku a wòrdu matá. Ok. Ke men di kiko nos Dios ta papiando di e poder aki? Ya, e ta mustra bo outoridat. Ya, i outoridat riba tur tribu. E ta haña outoridat riba tur tribu i pueblo i lenga i nashon a wòrdu duná na dje. E tin outoridat riba nan, e Señor ta bisa, i tur ku ta biba riba tera lo ador'é, Señor ta bisa. Ken lo obedesé dje? Dios a bisa, nan lo ador'é, tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu skribí den e buki di bida di e Lamchi. Ke men di kiko ta pasa? Dios ta papiando bon kla tokante di e outoridat aki, ya ku Dios ta deklar'é komo e antikristu pasobra su siñansanan, su Doktrinanan ta kontra di Dios. Ken a bisa esaki? Dios, ya, Dios su Palabra. Anto nos mester paga masha bon atenshon pasobra akinana nos ta deal ku salbashon, tokante di bida eterno. Bida eterno pa mi drenta eternidat ta un indikashon ku mi mester pone mi kompletamente di akuerdo ku Dios su Skritura, Dios su Palabra. Dikon? Pasobra ora Adam ku Eva a peka, Dios a saka nan pafó. Ya, pasobra nan a bai kontra di Dios su boluntat. Dios mester a Dios a saka nan pafó, anto den su amor eterno ku e tabatin, el a permití su úniko Yu, Ya bini na e mundu aki pa duna grasia, oportunidat nobo na nos promé mayornan i nos pa nos por haña pordon di nos pikánan. Kristu a muri e morto kaminda nos mester a muri eternamente. Hesus a bai, el a muri e morto, duna nos awe oportunidat ku nos por haña bida eterna. Pero pa mi haña bida eterno mi mester aseptá e grasia di Dios i pone mi di akuerdo ku su. Palabra. Ta p'esei Señor ta bisa, Esnan ku nan nòmber no ta skibí den e buki di e Lamchi, kiko ta pasa? E hende ku no tuma desishon pa sigui e Lamchi, ku ta Kristu Hesus, outomátikamente nan ta sigui e poder ku ta kontra di Kristu. I ora nos sigui analisá e Skritura, segun e profesia, e rei di nòrt tin un rival. Pasobra segun ku nos ta analisá Daniel 11, nos ta mira nos den Daniel 11 kapítulo 11 ku e rei di nòrt tin un rival, un ku ta risistiel e. Anto esun ku ta risistiel e ta e rei di sùit. Pero ora nos ban analisá Daniel 11 40 ta bisa nos lo siguiente. I na e tempu di e fin e rei di sùit lo atak'é, i e rei di nort lo ranka bin kontra dje i lo drenta paisnan inhundá nan ku garoshi, ku koredó di kabai i ku hopi barku, i pasa bai. Ora nos analisá e Skritura, nos ta tuma nota akinanan, Señor ta bisa, I na e tempu di e fin. E rei di sùit lo atak'é. Ataká ken? E rei di nòrt. Ya, na e tempu di fin, e rei di sùit lo ataká e rei di nòrt, Señor ta bisa nos. Ya? Anto kiko ta pasando aki? E rei di sùit lo atak'é e rei di nòrt. Ken ta e rei di sùit? Ken ta e rei di sùit segun e Skritura? Segun ku nos ta bai analisá, nos ta bai deskribí kon e profesia akí haña su kumplimentu. Anto no esei so, e ta bisa nos na e tempu final, na e final di tempu, e rei di sùit ta ataká e rei di nòrt. Anto nos ta bai mira kon esaki a tuma lugar dilanti nos bistanan. I ken tabata e rei di sùit? Ora nos ban analisá, e rei di sùit, ya, geográfikamente tabata Egipto, ya, i e tabata representá e reino ku den tempu di Moisés a halsa su mes rechasando Dios i a nenga pa obedesé Dios. Ke men di, ora nos bai analisá den pasado geográfikamente kiko ta pasa, tabata egipsio ku tabata representá e reino ku den tempu di Moisés a halsa su mes rechasando Dios i a nenga pa obedesé Dios. E rei di sùit ta rechasá Dios, Señor ta bisa. Ora nos lesa ya e palabra di Dios den Éxodo 5, 2, ta bon ku nos les'é, Éxodo 5, 2, nos ta ban mira kon den e tempu di egipsio ya e rei nan a rechasá pa obedesé Dios. Ma Fárao a bisa, Ta ken ta señor ku mi mester obedesé su bos i laga Israel bai? Mi no konosé señor, i lo mi no laga Israel bai tampoko. Ok. Ke men di, nos ta mira akinanan, ora nos analisá e Skritura, e rei di sùit ta rechasá Dios. Ma Fáraon, segun Éksodo 5, 2 ta bisa nos, ma Fáraon a bisa, Ta ken ta Señor, ku mi mester obedesé su bos i laga Israel bai? Mi no konosé Señor i lo mi no laga Israel bai tampoko. I ora nos sigui analisá, ya, e rei di sùit spiritual, ya, segun Revelashon 11, versíkulo 3 te 11 nos ta les'é, ya, Egipsio spiritual ta wòrdu karakterisá, kòrda bon, egipsio spiritual ta wòrdu karakterisá pa e rechaso abiertamente di e mensahe di e dos testigunan di Dios, Tèstamènt Bieu i Tèstamènt Nobo. Pues, e Palabra di Dios, meskos ku e faraon di antigwedat a hasi, el a rechasá Dios. Ta ken ta Señor ku mi mester obedesé? Lo mi no laga e pueblo bai, ya e ta bisa nos aki nana, anto el a desobedesé Dios. Anto den nos tempu egipsio spiritual nos ta ban lesa kiko Revelashon 11, 3 te 11 ta bisa nos. I lo mi duna outoridat na mi dos testigunan, i nan lo profetisá pa 1260 dia, bistí na paña di saku. Esakinan ta e dos palunan di oleifi i e dos kandelanan ku ta pará dilanti di e Señor di tera. I si kualkier hende kier hasi nan daño, kandela ta sali for di nan boka i ta devorá nan enemigunan. I si kualkier hende lo kier a hasi nan daño, na e manera aki e mester wòrdu matá. Esakinan tin e poder pa sera e shelu asina ku awa lo no yobe durante di e dianan ku nan ta profetisá, i nan tin poder riba e awanan pa hasi nan bira sanger, i pa suta tera ku tur sorto di plaga ki ora ku nan ta deseá. I ora nan a kaba di duna nan testimonio, e bestia ku ta sali for di e abismo lo hasi guera kontra nan, i lo vense nan i mata nan, i nan kurpanan morto lo keda tirá riba e kaya di e gran stat, ku spiritualmente yama Sodoma i Egipto, kaminda tambe nan Señor a wòrdu krusifiká. I pa tres dia i mei esnan di e pueblonan i tribunan i lenganan i nashonnan lo mira nan kurpanan morto i lo no pèrmití pa nan kurpanan morto wòrdu derá. I esnan ku ta biba riba tera lo regosihá pa nan motibu i hasi fiesta, i nan lo manda regalo pa otro pasobra e dos profetanan aki a tormentá esnan ku ta biba riba tera. I despues di e tres dianan i mei, e rosea di bida for di Dios a drenta den nan, i nan a lanta para riba nan pia, i gran temor a kai riba esnan ku tabata mira nan. Amen. Ya. Ke men di, kiko ta pasa kinanan? E dos testigunan aki ta representá e Tèstamènt Bieu i e Tèstamènt Nobo. Ya. Pues, e Palabra di Dios, meskos ku Faraon di antiguo ya a hasi, a sosodé den e tempu di nos tambe. Kiko Dios ta mustra nos akinanan? Ya. Ora nos mira e ateismo franses, ya, tabata e rei di sùit spiritual. E rei di sùit spiritual, Fransia, kende a rechasá e Palabra di Dios i na su lugá a proklamá rason, libertat di konsenshi na final di siglo diesocho. Ya? Anto nos ta esaki skibí den historia. Ya? Anto ora nos sigui analisá e rei di sùit na final di tempu, kiko ta pasa? El a bisa nos tin solamente un reino ku a oponé e anti-Kristu den e tempu di e fin aki. Kual ta e reino ei? Tabata Tur ta un reino ku tin e karakterístikanan di Egipto i di Fransia, un reino ku a proklamá ateismo. Kua esaki ta? Komunismo, ya, e último rei di sùit. Anto Revelashon, Daniel 11 ta bisa nos ku e rei di sùit, ya, kiko ta hasi? E tabata risistí e rei di nòrt. Pero Daniel 11 ta bisa bo ku e rei di nòrt lo vense e rei di sùit. Anto komunismo ta e último rei di sùit. Ya, tabata e revolushon komunista inspirá pa ideanan di Marx ku a lanta kontra katolisismo den mundu i kontra tur tipo di religion. Ora nos sigui analisá segun segun religion ta e opinion di e pueblo di Karl Marx ta bisa nos. I ora nos sigui analisá komunismo a gara gran parti di e mundu. Gran parti di Europa Oksidental i henter Europa Oriental a bira komunismo dor di bandoná nan fe katóliko. Polonia, Hungaria, Oustralia, Chekoslovakia, Yugoslavia i Union Soviétiko i otronan. Nan a bandoná bandoná nan fe katóliko, nan a bira komunismo. Ya, anto komunismo ta e spiritu den meskos den tempu di egipsio ku a ninga rechasá Dios, ku no a rekonosé Dios, komunismo ta un di esnan ku no tabata rekonosé Dios. Anto e te ta representá e rei di sùit ku ta risistí e rei di nòrt. Anto kiko ta pasa? E rei di nòrt ta vense e rei di sùit. Ora nos sigui analisá Marxismo, Leninismo a plama rònt mundu dirigiendo su revolushon i su ideologia materialista. Tabatin bastante hopi saserdote i ministronan religioso ku a uni nan mes ku komunismo. Anto segun ku nos ta sigui analisá historia, paisnan ku den otro tempu tabata ta baluartenan di katolisismo a wòrdu sakudí pa ateismo. Ora nos sigui analisá, e rei di sùit a lanta kontra e rei di nòrt. Pareu ku komunismo, a lanta otro ideologianan ateo. Ya, pareu ku komunismo a drenta, a lanta otro ideologianan ateo. Charles Darwin na 1809 pa 1882, ya, el a bini ku e idea di e doktrina di evolushon di e espesienan nengando e eksistensia di un Dios kreador. Dikon kiko ta pasa? Pasobra e spiritu di egipsio, e ta mustra nos aki, e spiritunan aki ta e spiritu ku komunismo tambe tin, rechasando e Dios kreador. Ora nos sigui analisá, Palabra di Dios ta bisa nos bon kla ku e rei di nòrt lo wòrdu ataká pa e rei di sùit. Ya? Anto ora nos mira, e rei di sùit a trata di likidá e rei di nòrt. Kon esaki a tuma lugar? Dia 13 di mei di 1981, Union Soviétiko a traves di Bulgaria a organisá un atentado kontra e Papa Juan Pablo dos, Mehmet Ali Agca, un terorista turko a atentá kontra bida di e Papa di Roma. Ya Roma ta representá e rei di nòrt. Ya, e kaida di komunismo a wòrdu planiá despues di e atentado ei. Dikon? Pasobra Beibel ta bisa nos ku e rei di sùit lo ataká e rei di nòrt, pero e rei di nòrt lo vense e rei di sùit. Anto akinanan e kaida di komunismo a wòrdu planiá. Na aña 1983, Despues di e atentado, e Papa a bishitá Agag, ya e hòmber ku a trata di mat'é. Kiko nan a papia ainda ta un sekreto, pero e kaida di komunismo tabata ta desaroyando. Tabata ta e rival, esun ku tabata risistí e rei di di nòrt, ku ta e rei di sùit. Anto kiko a pasa akinanan? Ya akinanan e kaida di komunismo tabata ta desaroyando despues ku Aga a trata na likidá e rei di nòrt, ku ta Papa Juan Pablo dos. Ora nos sigui analisá, Segun historia ta mustra nos, e ta bisa Reagan i e Papa a reuni pa dirigi e kaida di komunismo. Durante su bishita na Vatikano, dia shete di yüni di 1982, Reagan a konfia na e Papa tur informashon di CIA pa basha komunismo abou, segun e Buki Readers ya ta bisa nos. Ora nos sigui analisá, e ta mustra nos ku den su e apoyo di Estados Unidos i e papado pa e movementu di soleridat na Polonia ta un di e strategianan pa kuminsá basha komunismo abou. Kon nan a hasi esaki? Ora nos analisá e promé gòlpi. E promé gòlpi a sosodé di e forma aki. E sindikato di e Solaridat na Polonia, dirigí pa Lech Walsles, a bai den wèlga i e general Jaruzli a dekretá lei marsial. Sinembargo, Merka a menasá Rusia i Polonia, ya, na e tempu ei, menasá Rusia i Polonia ku kastigu si e lei marsial no terminá i no liberá e presunan polítiko. Despues e Papa a bai despues di esei e Papa a bai Polonia. Su tarea natal, su tera natal, tabata e promé bishita di un Papa na un pais komunista. El a regresá pa di dos bia dia diesseis di yüni na diesnuebe ochenta i tres. Jaruzelski a kita e lei marsial i a laga 225 prezu polítiko liber. Na 1990, demokrasia a wòrdu restorá na Polonia, ku ta un lugar komunismo, ke men di ora demokrasia a wòrdu restorá na Polonia, ta un indikashon ku komunismo a kai na e pais ei. Ya, ke men di e rei di nòrt a vense, ta vensiendo komunismo. Ya ku ta e poder ku tabata risistié. Beibel a bisa nos, Dios a bisa nos, ku e rei di nòrt lo vense. Ke men di palabra di Dios, loke ku Dios bisa ta sosodé. Ke men di hende por konfia plenamente den loke ku Dios ta papia. Dikon? Pasobra shelu i tera lo pasa, ma mi palabra lo no pasa. Anto Señor a mustra nos akinan na 1990 demokrasia a wòrdu restorá na Polonia, e Papa a laga a logra loke e tankinan di guera no a logra. Tabata e promé pais komunismo ku a kai. Palabra di Dios nunka ta faya. Ora nos sigui analisá historia, kosnan ta kumpliendo den nos bista, anto hopi bia nos no ta para ketu. E di dos gòlpi no no a tarda pa tuma lugar. Anto e di dos gòlpi, kual tabata ta durante 28 aña, Alemania tabata ta dividí pa un muraya eskandaloso, e muraya di intoleransia komunista pa libertat di adorashon i libertat di konsenshi. Pero kiko a sosodé einan? E di dos gòlpi a tuma lugá, e di dos gòlpi ku ningun hende por a kere. E ta mustra nos akinan ku na 1989 ya e muraya di Berlin a kai. Alemania komunista a rekonsiliá ku Alemania Oksidental, e oranan di komunismo tabata kontá. E rei di nòrt, Dios a bisa ku e ta vense e rei di sùit. Anto ku su strategianan, ya, ku su sabiduria ku e tin, el a basha komunismo abou. Ora nos ta sigui analisá, e di tres gòlpi ta biniendo. E di tres gòlpi ku a bini, e ta mustra nos aki Chekoslovakia, ya, e nashon ku den pasado kier a afirmá komunismo i ku a wòrdu derotá na 1990, a hasi un revolushon Pasífiko bolbiendo bèk na demokrasia. Na momentu di su bishita, ya, na momentu di Checoslovakia su bishita na nan, ya, e Papa a bisa e vishon komunista Di e último 40 añanan a trata di kaba ku religion, pero el a resultá den un fantasia trágiko. Dikon el a bisa esaki? Pasobra el a vense nan. Pero kiko Dios a bisa promé ku tur esakinan sosodé? Señor a bisa nos den Daniel 11 ku e rei di nòrt ta vense e rei di sùit, ku ta komunismo. E e gòlpi repentino, e ta bisa Union Soviétiko ya a kai despues di e bishita di Gorbachev na Vatikano. Segun relato ta bisa nos, e demokrasia a poderá di Rusia. Hopi di su representantenan gobermental a bira independiente renunsiando komunismo. Máksimo lenismimo ya a yega na su fin na Rusia. E rei di nòrt a gana e bataya. Ke men di akinan nos ta mira ku Dios ta riba tur kos i Dios tin Dios ta na kontròl, Dios su palabra, Dios a bisa kiko ta pasando ku tempu segun tempu kon e kosnan ta pasa i nan ta kumpli presisamente manera Dios ta bisa. Ke men di esaki ta un indikashon ku nos ku ta skudriñá, ku ta analisá, ku ta buska Dios mester pone nos semper pa sigui e liña di Dios. Dikon no ku e podernan aki ta podernan ku ta bai vense Dios, sino Dios ku ta mira futuro sabi presisamente kiko ta biniendo, kiko ta pasando, ta pa hala nos atenshon, pa mustra nos ku Dios tin kontrol di tur kos, ku nos mester pone nos konfiansa den dje pa nos por heredá bida eterno. Pasobra e rei di nort aki tambe su fin ta bai yega. Dios ta permitié desaroyá bai, pero dor di permitié desaroyá bai, Señor a bisa bon kla ku e ta bai terminá ku e rei di nort aki tambe, apesar ku e ta kontra di Dios. Pero Dios ta yamando su yunan afó, bisando nan pa nan uni ku Dios Altísimo, pasobra e ta bai stablesé su reino, e shelu nobo i e tera nobo ku ta pronto na bini. E tempu ta kabando. E desishon ta den bo man. Dikon e ta den bo man? Pasobra Dios a krea hende ku un libertat pa skohe. Anto ora Dios ta konsientisá bo di e realidatnan aki, Señor ke pa bo hala na su banda pasobra e ta bai pone un fin na e mundu di maldat aki. Ora nos sigui analisá e kaida di komunismo, Balotando e poder di religion, e medionan di komunikashon a asumí ku e revolushon di Europa Oriental tabata dibí na e faktornan ekonómiko i demokrátiko. Pero, tabatin un faktor muchu mas profundo tras di e kambio aki. E momentu, e movementu di solaridat di Polonia nunka lo a triunfá sin e apoyo di e Iglesia Katóliko. Segun e historia di e buki ta duna nos. Anto kiko a pasa? E opinion di China tokante e Kousa di e kaida di komunismo, el a duna su relato. Ya, e lidernan di China, ora nan a mira e kaida di komunismo na Europa, tabata konvensí ku esun prinsipal, esun prinsipalmente responsabel tabata Papa Juan Pablo dos. Segun e buki ta bisa nos, China a konsiderá e Papa i e Iglesia enemigu públiko number uno, segun revista Newsweek, na 26 di ògùstùs 1991, página 49. Ora nos sigui analisá, e Papa, un símbolo di liberashon. E kaida di komunismo na Europa Oriental i e rebelion frakasá riba e plasa di Tiananmen Na yüni di 1989 a laga hopi hóben keda desepshoná. Nan a aseptá kristianismo, ya, nan a aseptá kristianismo komo un forma di protesta polítiko. Un profesor estranhero di Shanghai a bisa, Meskos ku na Europa Oriental religion ta un forma di lucha sin lucha. E Papa, pa e yunan di e plasa di Tiananmen, e ta un símbolo di liberashon segun e revista Newsweek. I ora nos sigui analisá, komunismo na China ta pèrdè tereno. E fe den komunismo di e klase trahadó di China, e pilar teorétiko di e sistema aktual, a mengua na fabor di kreensianan religioso. Dikon esaki a tuma lugar? No pa poder ya di e rei di nort, sino e palabra di Dios ta haña su kumplimentu manera Dios a bisa. Ke men di otro palabra, e ta mustra nos akinan ku Dios ta na kontrol di e sistema. Dios ta yamando su yunan, pasobra mesun kos ku e ta bisa e kosnan delantá, ku e kosnan nos ta mira nan ta kumpliendo den nos bista, ya nos ta meimei dje situashon, Dios ta yamando nos pasobra e ta bai pone un fin na e mundu wòrdu di piká aki. Kiko bo ta hasi ku bo Salbador awe? Hesus a bin pa redemí nos, pa salba nos. E mes Hesus a bisa aki ku e ta bai pone un fin na e mundu di maldat, e mundu di piká aki. Kiko bo ta hasi ku bo salbashon? Tur esnan ku buska mi di sinseridat di nan kurason lo haña mi, Hesus a bisa. Hende no tin rason pa bai pèrdí. Kiko bo ta hasi ku bo salbashon awe? E mundu aki manera e ta bayendo, nos ta mirando ku e mundu aki no por sigui desaroyá bai. Nos ta mirando ku naturalesa ta kunsumiendo di tur banda, tera ta sagudí, tera ta habri, orkannan ta devastador. Ta un indikashon ku Kristu Hesus ta bai bini. E profesianan aki ta haña nan kumplimentu pasobra Dios ta na kontròl di e sistema. Dios a bisa tur e kosnan aki ku ta biniendo promé ku nan a yega. Dios ta yamando nos afó. Sali for di konfushon, bini na Dios, sigui Dios su palabra manera e ta bisa. I ora nos sigui analisá, e ta bisa e papado. E poder di e kambio den mundu, e mundu mes ta asept'é asina. Pero Dios a profetisá delantá kon e rei di nort ta aktua i kon su sistema ta. Anto ora Dios ta deklará esei, a ni maske kuantu nos bisa, nos tin ki bira den direkshon di e Palabra di Dios. Dikon? Pasobra Dios a bisa esaki. I ora nos sigui analisá, e rei di nort lo invadí tur kos. E rei di nort lo invadí tur kos. Señor a bisa. Ora nos lesa Daniel 11, 43, Laga nos les'é, Daniel 11, 43, Despues ku e rei di nòrt e ta vense, el a vense e rei di sùit, anto e ta bisa bo ku e ta invadí tur kos, e ta bai haña kontròl. Ta p'esei Revelashon 13 ta bai haña su kumplimentu, ku nan ta bai oprimí mundu. Si bo no bai di akuerdo ku e rei di nòrt, ku ta e mes ku ta e gran prostituta, ku ta e mes ku ta e kachu chikitu, ya, si bo no bai di akuerdo kuné, ta bai yega e ora, e momentu ta yegando ku bo no por kumpra, ku bo no por bende. Dikon? Pasobra Daniel 11, 43 ta mustra nos aki, segun ku e ta vensendo e rei di sùit, e ta basha nan abou, e ta konkistá, e ta invadí tur kos, Dios ta bisa. Pero esun ku ta bin kaba kuné, Dios mes lo bin terminá kuné. Laga nos lesa Daniel 11, 43. Ma e lo haña kontròl riba e tesoronan skondí di oro i plata i riba tur e kosnan presioso di Egipto, i hende di Libia i Etiopia lo sigui nèt su tras. Kiko Dios a mustra nos aki? Ke mente ora nos pone atenshon, Dios ta bisa e kosnan, nan ta kumpli, ya, e ta progresá den su sistema, apesar ku e ta kontra Dios, e ta progresá, pasobra Dios a bisa esaki, pero Dios ta bai pone un fin na dje. Señor ta bisa, Ma e lo haña kontrol. Ken lo haña kontrol? E rei di nort. Lo haña kontrol riba e tesoronan skondí di oro i plata, e rei di nort ta haña kontrol riba nan i riba tur e kosnan presioso di egipsio. Egipsio ta representá den nos tempu ku ta komunismo, ken lo haña kontrol ku ta e rei di nort ku ta Roma? Ken ta bisa esaki? Dios. Anto ora nos analisá, sigui analisá, e ta bisa e ta haña kontrol riba tur kos. Kosnan presioso di Egipsio i e hendenan di Libia i Etopia lo sigui nèt su tras. Segun Daniel diesun 43, Libia i Etopia ta representá representantenan di e mundu islámiko. E musulmannan ta rekonosé e liderazgo di e Papa. Ya for di 1977 e musulmannan a pidi apoyo di e Papa pa logra ku e pa logra ku e desishon di Nashonnan Uní na fabor di e mundu Palestina, palestino, por wòrdu kumplí. Na 1984 Arafat a bisa, Mi no ta duda si mi tin algun inkietut pa konsultá ku e Papa segun revista Cromos, sèptèmber 20, 1993, página 29. Ora nos sigui analisá, mi amigunan, Dios su Palabra no ta faya. Dios ke pa nos pone nos konfiansa den dje, pa nos bini na Hesus awor mas lié ku nunka, pasobra final di tur kos ta yegando. Fin di tur kos ta yegando. Ora e profesia aki haña su kumplimentu, ta un indikashon ku fin di tur kos ta yegando. Ora nos sigui analisá pa nos bai kere den e kaminda pa bai terminá, nan tur lo sera aliansa ku otro. Ya, kiko Dios ta mustra na ginanan? Ku e reinan di tera lo uni ku e rei di nòrt. Ku ta e polítikonan, e gobernantenan. Ken a bisa esaki? Dios. Nos ta mira e kumplimentu den nos bista. Ora nos sigui analisá, e ta bisa e aliansa mundial lo imponé medidanan. E aliansa mundial, e uni ku nan a uni e aliansa mundial ei, e ta bisa, ta mustra nos ku nan ta bai imponé medidanan, pasobra segun Revelashon 13 e ta bai haña su kumplimentu. Nan lo imponé medida, medidanan ya ku lo ataká e derechonan di e pueblo di Dios. Si bo no bai di akuerdo ku nan, si bo ta para pa e Palabra di Dios, bo ta bai haña bo den problema. Pero bendishonnan ta esun ku ta pone su konfiansa den Dios i para pa Dios. Pasobra anke ku bo ta morto, lo bo risibí bida eterna, Señor lo resusitá bo bèk. I ora nos sigui analisá, e ta mustra nos akinanan i a wòrdu pèrmití na dje. A wòrdu pèrmití na dje segun Revelashon 13. Laga nos les'é, Revelashon 13, 15 te 18. I a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia tambe i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. I e ta hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabu, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta. I ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Ok. Sigui lesa, Remine. Ata sabiduria aki, laga esun ku tin komprendementu kalkulá e number di e bestia, pasobra e number ta number di un hende, i su number ta 666. I e number aki, 666, bo ta haña su konteo na den Romeinse seifer. Señor ta mustra nos akinanan pa mi ripití loke ku nos a lesa. Loke ku nos a lesa ta bisa, I a wòrdu pèrmití na dje, pa duna gosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. Ya? Anto kiko e ta sigui bisa nos? Pa nos pone atenshon. I e ta hasi ku na tur, ke men na tur humanidat, humanidat kompleto, mundu kompleto, E ta hasi ku na tur un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku eksepshon di esun ku tin e marka, e number di e bestia òf e number di su nòmber, i su number ta 666. Ke men di, ora Dios ta mustra mi asina, mesun kos ku tur e parti otronan di e Palabra di Dios a haña su kumplimentu, esaki tambe ta bai haña su kumplimentu. Anto kiko ta pasa? Si bo no bai mei ku e poder aki, ya, ta bai yega e ora ku bo no por kumpra, ku bo no por bende. Pero Señor di ku esnan ku ta para p'e, nan pan i nan awa ta sigurá. Mesun kos ku Dios a a kuida pa Elias ora el a mester a bai for di e lugá, para na raf mester a bin a bin trese kuminda pa Elias i Dios a proveé awa p'e, asina aki Dios ta bai hasi pa ku su yunan tambe ku para p'e. Ke men di, kiko ta pasa? Mi ke spièrta bo ku bo rikesa ku bo tin no ta di bo. Segun e Palabra di Dios, pasobra e poder aki ta bai haña kontrol riba tur kos, anto e ta bai hasi i desesí manera e kier. Ken ta bis'é? Dios. Nos ta les'é. Ke men di, un ta iglesia ta bis'é, sino Dios su Palabra ta bis'é. Anto tur loke ku Dios a bisa ta hañando su ta haña su kumplimentu. Anto kiko esaki mester hasi ku nos? Despiertá nos pa nos hala na lado di Dios. Pasobra e tempu ta yegando na su fin. E rei di nort lo yega na su fin tambe. Mesun kos ku e ta invadí terenonan, dominá, haña kontrol, trata na likidá e santunan di Dios, esnan ku ta para pa Dios, su ora ta yega. Ken a bisa esaki? Dios. Anto mi amigunan, mi ke pa nos komprondé bon. Ma rumornan for di pariba i for di nòrt lo molesti'é, i ku gran furia e lo sali pa destruí kaba ku hopi hende. Segun Daniel 11, 44 i 45, rumornan for di pariba i for di nort lo molesti'é, i ku gran furia Señor ta bisa e lo sali pa destruí i kaba ku hopi hende. Lesa pa mi Daniel 11, versíkulo 45 i 44 i 45. Ma rumornan for di pariba i for di nort lo molosti'é, i ku gran furia e lo sali pa destruí i kaba ku hopi hende. I e lo lanta su tèntnan real entre e lamannan i e bunita seru santu, ma e lo yega na su fin i ningun hende lo no yud'é. Nos a mira Ke men di kiko ta pasa kinanan, apesar ke ta vense den su hasinan, apesar ke ta dominá den su hasinan, Dios ta kuda bisa esaki ku e ta vense, ke ta ke ta ke ta avansá den su hasinan, pero su fin lo yega. Ma e lo yega na su fin i ningun hende lo no yud'é, Señor di ehérsito ta bisa. E mundu aki e ta yegando na su fin. Kiko bo ta hasi ku e gran salbashon ku Hesus ta ofresé na bo? Hesus ta bai bini, sea ku bo ta kere òf nò. Ora bo para ketu den tur trankilidat, mi ke pa bo pensa, pa bo analisá, mira e mundu ku nos ta bibando den dje kon e ta birando. Hende ta birando algu praktikamente ku bo no ta kere ku ta hende mes ta bira asina ei. Naturalesa ta hasiendo un kos ku e mundu aki. Hende no tin kontròl pa wanta e wanta e forsanan di naturalesa. Kiko bo ta hasi ku bo salbashon? Dios a bisa di e kosnan aki i Dios ta bisa ora boso mira e kosnan aki ta tuma lugá, lanta boso kabes ariba pasobra boso redenshon ta yegando seka. Kiko bo ta hasi ku e gran salbashon ku Hesus a bin kuné? Hesus a stima bo. Hesus a entregá su bida, el a bai Kalvario pa bo por haña salbashon. Pero pa nos haña salbashon, nos mester bira na Hesus. Nos mester sigui su pasonan. E úniko manera ku nos ta wòrdu protehá di safe pa salbashon eterno. Ora nos mira kinanan ku e reinan di Oriente. E reinan di Oriente ta un referensia na Siro, kende su nòmber ta nifiká e Ungí, e Mesías, kende bou di su mando e reinan di Oriente, Medio-Persia, a ataká Babilonia i a derotá nan, liberando i rehabilitando e pueblo di Dios ku tabata koutiverio ayanan. Kristu lo kaba ku e rei di nòrt i su aliansa pa semper. Kristu Hesus ta bai bini. E momentu ta yegando. Hesus ta yamando su yunan, yamando su karnénan pa bini afó, pa sali afó, pa bini na Kristu. Pasobra e tempu di grasia ta terminando. Mateo 24, 27 ta bisa nos. Mateo 24, 27 ta bisa nos lo siguiente, laga nos skuch'ele. Segun ku nos ta lesa Mateo 24, 27, nos ta bai les'é. Pasobra meskos ku lamper ta bin for di pariba i ta kòrta te pabou, asina binida di e Yu di hende lo ta. Amen. Promé, meskos ku lamper, meskos ku lo e lep ta kòrta fei pariba te pabou, ya, Señor ta bisa, asina e binida di e Yu di hende lo ta. Ke men di Kristu Hesus ta bai manifestá ku gran poder, den gran gloria. Bo ta kla pa e dia aki? Hesus ta bai bini bèk pa bin buska su pueblo. E pueblo di Dios lo wòrdu liberá for di tur e angustianan aki. For di tur e tormentonan di e mundu aki, e pueblo di Dios ta bai wòrdu liberá. Bo ta pertenesé na e pueblo di Dios? Bo ta pertenesé na e Palabra di Dios i ta sigui e Palabra di Dios? Laga kustumbernan un banda, sigui e Palabra di Dios. Dios ta bisa nos den Daniel 12, 1, pa nos bai sera. Daniel 12, 1 ta bisa lo siguiente, E tempu ta birando difísil. Pa difísil ku e tempu ta bira, Dios ke yena su yunan ku su Palabra. Pa nos konfia Dios den tur kos, apesar ku tin menasanan, apesar ku tin persiguishonnan, para pa e palabra, para pa bo Dios. Nos ta lesa Daniel 12, 1. Ta bisa, Awor e tempu ei, Miguel, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, lo lanta i lo tin un tempu di angustia manera nunka tabatin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei, i e tempu ei bo pueblo Tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki lo wòrdu reskatá. Amèn, gloria Dios. Ki bunita promesa! Ki bunita promesa Hesus ta duna nos! Mi amigunan, mi ke bisa bo, Hopi hendenan politikonan na pariba pabou nan ta gritando ke drecha situashon. Situashon no ta bai drecha e no ta bai kambia. E ta birando pior pa pior dikon? Pasobra Dios ta bisando e asunto aki. Señor ta bisa nos duna nos un klaridat bon kla di e situashon. Ora nos mira Daniel 12 unu e ta bisa, Awor e tempu ei. Mingel, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, lo lanta. Hesus ta bai lanta. Anto e ta bisa, I lo i lo tin un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei. E mundu aki ta bai haña den un tempu ku nunka no tabata tin riba kara di tera. Ken a bisa esaki? Dios. Pero Señor ta bisa bo, apesar di esei i e tempu ei, bo pueblo, Dios su pueblo, tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skribí den e buki, lo wòrdu reskatá. Señor ke skibi bo nòmber tambe den e buki di shelu. Pero pa e skibié, abo tin ki someté i entregá bo mes na dje. Pasobra solamente esnan ku nan nòmber wòrdu skibí den e buki di bida, nan lo wòrdu reskatá pa bida eterno. Ki desishon bo ta tuma awe? Señor a stima bo. El a demostrá esaki na Kalvario. Hesus a bai Kalvario pa abo i ami. Hesus a muri na Kalvario pa abo i ami. El a wòrdu derá. Despues di tres dia el a resusitá. E ta sintá na man drechi di e Dios Todopoderoso awe, intersediendo pa abo i ami. Kiko bo ta hasi ku un gran salbashon asina aki? Mi amigunan, e tempu ya no ta bai ta muchu mas. E mundu ta bruando. E mundu lo no sali fo'i den loke ku ta aki. E úniko ku ta bai liberá hende pa saka nan fo'i den e situashon aki ta Dios. Pero ora Dios liberá, e ta liberá su pueblo, su yunan, esnan ku a entregá nan mes na dje, na su palabra i a sigui su palabra manera e ta indiká. Ku bon Dios por bendishoná nos. Ku bon Dios segun e mensahe aki yega na nos, segun ku nos ta skucha e mensahe aki, pa e mensahe aki por yuda nos pa nos mente por wòrdu abrí, pa nos bistanan por wòrdu abrí, pa nos por mira e gran realidat i tuma un paso urgente pa someté na Kristu Hesus, pasobra Kristu ta bai bini. Prepará pa e gran dia aki. Ku bon Dios por bendishoná nos awe tardi i nos ta sera ku un palabra di oracion. Danki Tata un bia mas pa e manera tan kla ku bo a pone bo palabra i danki pa bo Spiritu Santu ku ta abri nos mente, nos huisio, duna nos klaridat i komprondementu i riba tur kos danki Señor ku bo a duna nos e libertat pa nos por skohe. I mirando bo gran bèrdatnan, ku bo a bisa nan tempunan añosnan delantá, nos ta mira nan kumplimentu den nos bista. Duna nos e forsa pa nos por entregá nos mes kompletamente na bo, Tata, pa asina nos por wòrdu prepará pa bo Reino ku ta pronto na bini. Laga, Señor, ku tur ku skucha e mensahenan aki, nan por bini arepentimientu i kombertimentu promé ku e tempu di grasia sera pa eternidat. Meskos ku den tempu di Noe, Noe a prediká, el a yama, nan a drenta e arka, te na momentu ku bo mes a dal e porta di e arka sera. I ora e momentu di deluvio a bini, e ora e hendenan a reakshoná ku nan ke bini den e arka, pero tabata lat. Mesun kos ta bai sosodé awe, Señor. Bo ta yamando pa e hendenan bini arepentimientu i kombertimentu. Pasobra e tempu di grasia ta bai terminá. Hesus ta intersediendo ainda, Señor, pa salbashon di humanidat. Señor, yuda nos, pa e mentenan por wòrdu abrí, nan por komprondé Bo Palabra, Señor. Esaki ta e último chèns ku nos tini. Den tempu di Noe, Señor, Bo a permití despues Noe establesé bèk riba mesun tera aki, pa bida kontinuá. Señor, bida kontinuá, piká a sigui krese, Señor. Pero awor aki bo ta bai drenta ku bida eterna, eternidat, kaminda bo ta bai kaba ku piká pa semper i semper, Señor. Tata Santu, ta nos último oportunidat esaki. Yuda nos, Señor, pa nos ta prepará, Tata. Tata Santu, kita e spiritu kontrali ku su fin ta yegando, ku diabel i su angelnan ku ta trata na stroba hende pa mira i skucha. Abo ku tin tur poder, Señor, hala e spiritu kontrali aki un banda pa nos, pa kada alma ku skucha e mensahe aki por komprondé, Señor, i nan por bira na bo boluntat, Tata. Tata Santu, danki pa tur kos. Keda ku nos. Sigui ta ku nos. Ta mi rogamentu i gradisimentu ku pordon di nos pikanan. Den nòmber di Hesus. Amen.